Inat na te adam nan hek te hi tiang se. Tuye mo awangin na takini tuem. Riru hale muthil harsa kopin in let ve tuem. Naktuk lau thleng turpo hupu rengin zan mui ching tuem. Imit tui chu dan rolawin alwang tuem. Ko har le na renga hun mang turin ishing nun su a chaw ve tuem. Dam na le thoven na zongin engei ti ve thin. Heng te hian a chok thei mai thei che sin. Ole in ngai dan te kha comment lama milo soi sak le turin kan ngen le chewnia. Inat na te adam nan heng te hi ti ang che. Pakhat na phone khoi tlem ro. Tun lai a chuan kan ngai zong nei na le. Phone khoya index le in biak na mun. Thuruk in thil na le. In kom hnim na ber chu phone ania. Hlim taka in lo in kom na thin phone hi khoi tlem la. Poimo fashion lawa. WhatsApp, Facebook, Instagram le adang te lut tlemang che. Ani le phone bera khoi tlemangai ta sia enge ka ti ta kang ni tim. Han ngai tu te ilzai ngayem. Rimoi lam te tuem. Phone khoi tlem nan man thei melo modro. Abani nan na thokro. Ha dam mi du chuan na thokro ti thu hi afing ru rewanya. Na tho hian rim taka na tho kher tur ti nanil kher lawa eng na ngai ti ve thai. Me pai ni chuan thingtlang lama chuan na tam le zwal. Kho poi lama po na tho turom chungte unaw te tan thil tur om thei anga piang ti sak. In tho sak tur tam mai. Pe che tan po ti tur eng amo. Dap chuan tam mai. Ril sen nan na thokla in sorbing na mun sona ngai chen. Kan ngai zong te ne na changa kan nan na chu ni to lovin. Kan na kan sorbing don ani. Aba thum nan sum thok chuak ro. Online kal tlang in emo. Kut na tho na. Kut va tho na mang in emo. Sum thok tho chuat dum la. Thak hata chu che za theme za tia lak lu tur chen bit la. Chumi chu tho chuat dum ro. Lekha zir lai ini em enge izir. Chuta chon enge imamo. Zir nem to thini ni em. Shing nun hi zir lai buania. Thiam top chin om lo. Zir zero apu chin pialam nen. Ole bai seina sang tak tak te hian. Bai don na rom thuk zo ka men nuk liam thin. Tu la ka ma bai seina sang tak mei suang che. Nang ma po ifam kim thei silawa. Ibulami chu fam kim turin da hausu. Sumi zoa in pom thiam ton na in nei chawan.